Helo, chroeso. Fenna yw Gwion, a fyddai rhoi cyflwyniad byr ar Undeb y Myfyrwyr yma yn Aberystwyth ac yn sôn am ei brif ddyletsweddau, ei gwasanaethau ac yn bwysicach, sut y gallwch chi fod yn rhan ohono. Mae Undeb y Myfyrwyr yn Aberystwyth yn elusennol annibynnol a sy'n gweithio i gynrychioli myfyrwyr Aberystwyth. Y myfyrwyr sy'n rhedeg i sicrhau fod y Prifysgol yn ei clywed eich llais chi. O ran ei strwythur, mae'r Undeb yn cael ei redeg gan 5 swyddog llawn amser sy'n cael ei ethol gan y myfyrwyr. Mae'r swyddogion hyn yn gyfrifol am lawer o feysydd gwahanol gan gynnwys lles, chwaraeon, cymdeithasu a materion Cymraeg. Mae yna feysydd eraill wrth gwrs sy'n bwysig i fyfyrwyr hefyd ac mae'n swyddogion rhan amser yn ymdrin â'r rhan fwyaf o'r rheini. Myfyrwyr sy'n dalu astudio i'w swyddogion hynny a fydd sy'n ceisio unrhyw bryderon sydd gennych. Ac yn olaf, y cynrychiolwyr academaeth. Mae myfyrwyr yn cael ethol i'r swyddi hyn i'ch cynrychioli chi i'ch diddordebau ar bob lefel ym mhrosesau penderfynu'r Prifysgol drwy ddulliau democrataeth. Eto, y myfyrwyr sy'n penderfynu ar gyfeiriad ac amcanion yr Undeb mewn digwyddiadau pwysig fel y cyfarfod cyffredinol blynyddol neu gyfarfodydd y cyngor. Dyma gyfle gwych i chi ddylanwadu ar unrhyw newidiadau a gofyn i'r Undeb beth sydd wedi ei wneud, pa gynlluniau sef ar y gweill a rhoi gwybod iddyn nhw pa welliannau gellid ei gwneud yn y dyfodol. Mae Undeb y Myfyrwyr yn Aberystwyth yn cyfarthrebu'n dwyieithog a'i fyfyrwyr ac yn cydweithio â'r Prifysgol i gefnogi IMCA. Undeb Myfyrwyr Cymraeg Aberystwyth yw IMCA. Mae'n undeb ar wahân ac mae'n dod â myfyrwyr cyfrwng Cymraeg at ei gilydd o bob ran o Gymru a thu hwnt i gymdeithasu ac ymgyrchu yn y Gymraeg. Mae gan IMCA lawer i'w gynnig o ran digwyddiadau cymdeithasol ac yn diwylliannol. Mae'r Undeb yn cydlynu tîm Aber, sef y deulu o dîmau chwaraeon. Mae'r cymuned o staff a myfyrwyr yn cefnogi dros 50 o glwbau chwaraeon. Mae nifer o ddigwyddiadau chwaraeon yn cael ei gynnal gan gynnwys super teams, varsity a'r gysadleuaeth rygbi 7 bob ochr mwyaf yng Nghymru. Mae'r Undeb yn cefnogi dros 100 o gymdeithasau academaeth rhyngwladol, celfyddydol, diwylliannol a chrefyddol. Cofiwch os nad oes unrhyw un glwb yn mynd â'ch diddordeb chi, yn digon rhwydd i chi gychwyn un eich hun. Mae'r Undeb hefyd yn annog myfyrwyr i wirfoddoli mewn gwahanol brosiectau myfyrwyr a phrosiectau hybu'r gymuned ac i godi arian am elusennau sy'n agos at eu colonnau. Mae mis Rhag yr Undeb yn dod â'r holl aelodau at ei gilydd i godi ymwybyddiaeth ac arian i'w elusennau. Ac yn olaf, mae'r Undeb yn cynnig cyngor cyfrinachol a di-duedd am ddim gan y staff annibynnol sy'n gallu helpu gyda materion academaeth, arian, llety, iechyd neu llesiant. Mae hynny'n llawer o wybodaeth i'w gymryd mewn, ond fe gewch fwy o wybodaeth am y misydd rydw i wedi siarad amdanyn nhw ar wefan yr Undeb, sef www.aberysu.co.uk. Diolch am wrando, ac byddai'n Undeb yn edrych ymlaen at eich croesawu chi yma.